Hnub no yog Tuesday na, thib 2 lub 6 hli ntuj, tshav ntuj heev li. Tshav ntuj heev. Kuv coj nej mus saib kuv cov yeeb coj tau ntev heev los. Cov yog yeeb mas twb no tiav no ne. No mas twb ya rooj, hnub kuv twb cuab rooj thiab no thiab. Rooj no txhais no na, tsis mag pom. No cas tsis mag na. Cov zaub twb ua no na, cov zaub twb ua tau thaum lub 4 hlis los hais qhov no xwb. Yog ua qhuav luaj ntshe tus dej thiab cas. Cov ntsuab me no, tseb tom ob na, tuab kawg li. Txog ib pliag kuv tseem tuaj dob ib pliag me kuv noj ib diav mov tseem tuaj dob cov nroj, cov nroj pa no. Cov zaub txhwb no siab heev li, twb zoo noj twb zoo noj yog. Ces cov no yog kuv cov kua txob no, cas tsis tawg paj no thiaj li pom. Es cov ntsuab vog hauv ces yog nroj ntau xwb na. Cov ntsuab vog me me hauv twb hauv na, nws nroj xwb. Ho cov puag tim tid yog tim ntug tias yog qhov mab sau na. Cov ntsuab ntawd yog qhov mab sau. Nyob fab heev li, yog kuv lub npe yog fab tiag tiag, fab tshaj plaws, siab heev. Yog tuaj txiav nyom. Nroj, cov ntoo los ib ntxoov tshaj tas tas ntsia cov ntoo. Lub tias raug tuaj txiav nyom tus yim cov ntoo qis nyob no thiab. Ntoo li ntoo tag tag hnub no, lub ntuj zoo nkauj heev li ntsia. Lub ntuj zoo nkauj na. Tsis zoo nkauj, zoo nkauj heev li lub ntuj. Hnub no tshav ntuj, hnub tshav ntuj heev. Lub nkoj na, rau faj yoj. Kuv li tsheb. Tsheb nyom faj yoj. No peb saib nyob qhov twg. Nyob qhov no, nyob qhov no, saib, tus niam tsis nyob lawm. Tus niam cov ntawd, pom tus niam no. Qe muab no, twb muaj me nyuam thiab kuv thaij nej puas pom na. Tus niam no tsis ya li, seeb heev li. No kuv twb muaj cov liaj qab. Pom mob mis nyob no. Ok, tus ntej tsis ya no thaj tsis paub, tsis paub li thiab. Pom cov nyuam liaj qab no, xib, tsis ya li os. Ces kuv hlub heev kuv tsis kov no. No yog nqa tus lub zes. Tus mos miv no ua heev tas, kuv tuaj saib cov me nyuam nyob no. Kuv tuaj saib cov me nyuam, cov me nyuam ua heev, muab kuv tom. Tus niam no, tus niam no. Heev tas tas. Peb nyuam txiv heev tas tas. Me nyuam nas los yog me nyuam dab tsi na? Kuv saib sub, kuv sim saib sub. Tus cuag hnub ib kuv thiaj li Tseg tus hnub ib koj txhob muab cuab, muab tuag li. Koj txhob cuab no koj cuab tsis ua cas li. Kuv tuaj hais tias tuag ces thiaj ces kuv tau tuaj khaws pov tseg khib nyiab thiab. Tias kom nws txhob los no ne. Es nws paub lawm, nws ruam ruam no mas es tso hauv no. Kom nws tsis mloog lus li. Tau no ces tau pov khib nyiab na. Tias kom txhob los pem no, nyob twj ywm ua nram koj no. Nqa pov khib nyiab ces nqa rab caum koob no mus tom no, muab cuab no na, lub no lub liab los paub no. Shit, squirrel na. Muab kuv cev lub tuag tas no ne, cas ciaj mas. Kuv twb ua koj muab cuab rau ntawm koj last time. Tus no thiaj yeeb los zaub na. Yeeb xwb. Tas li, tas tsis tiaj li. Tshuav tus no, me npaum no ces tus twb tuag li. Soko twb muab ua tuag li, twb muab cuab los puas mas squirrel. Tus squirrel kuv chim dhau, muab cuab puas mas nws thiab. Tso tso no kom nws los liab, nws pais nws ua kuv fab dhau. Ow! Oh shit! Ub! Cas nas tsis tuag. Cas nas tsis mag, tsis mag nas mag yus ntuj, mob tsis mob li. Ok, thiab no na, kuv chim dhau kuv muab tso plawv no rau tus squirrel los lib na. Txoj yeeb nyob ntawd tab sis kuv muab coj tsuab no kom los mag no, nws phem dhau no kuv chim dhau. Ntsia saib puas mag tus squirrel. Yog hnub no poj niam yees twb mag na, twb mag ces kuv tsis mag koj tus chick mas. Mag tus chick mas kuv twb tsis xav kom tus tuag ntawd ces tuag ua shit, yus mag kuv thiab. Koj yuav tso yeeb los Koj txhob muab nyom av no tau los ntsis hnyav hnyav nws tsis los txhais li os. Txhais kawg, yuav tsis txhais qhov twg. Seb nws pom tus no tsuas chwv tus no nkaus xwb os. No twb tsis pom cov no li ho, nws thiaj mag nws ho. Nws xuas dub nkas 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 nce nce nce, ua cas lawv ho nce lawv lub ko, lub ko tub siab kawg ne. Easy xwb, easy tso nce xwb, tsis muaj tshij na. Txhob puab ntawd. Ces kom nyiam rau, ces nyiam rau qhov kuv xav kom los chwv xwb mus tais fab kuv dhau. Ntsia ces nyiam xwb. Tsis paub lawm, tsis paub li, zoo kawg li. Ntsia, los hlib ces nws kaum hniav lov xwb. Muab tus pas, lov tus pas no. Cov no yog ib co khoob ib co yeeb tag nrho rau. Tab sis mas yog li tsob tuaj los tuaj, tab tsis tuaj los tsis pom tuaj li thiab. Ua cov ib tuaj ces nas ho los muab noj tas, muab tshaub tas thiab. Cov nas ntawd ua heev mus hauv cov kwj dub tam sim no es mus Tam sim nim no lawv twb tsis tawm los peb pom li thiab. Ok, ko txhua pem no, lub pem no. Nws khi tus pas no ces mas nas nas khiav nas coj nws tus cuab cuab khiav. Qhov loj nyob xwb twb muab ua no tas ne. Shit. Cov puas tau li, tsis tau yub li. Koj tsis pom nas twb muab rab no nws pau lub qhov rau hauv. Trash nyob puag nram. Ub, tsis tau nqa los ne. Ib chim yog kuv nco, kuv yuav muab ziab kom qhuav rau, ib me chim kuv yuav muab zaub pom. Yog. Cov no poj niam yuav los ua zaub pom na. Zoo no. Kub kub li qhuav qhuav, zaub pom muab hauv qhuav qhuav no mas ua qab. Ces tso los kuv tso no kuv coj tuaj teb. Ob, ciaj, tuaj npauj kiag lawm. Yeej ciaj mus. Cov nkaus ntsws cov thiaj tsis yog los. Yws dej rau xwb. Tus ntsuab ntsuab no, tus ntsuab ntsuab no ces ntxhais tau tas nws ciaj lawm. Sub noog thiaj los noj thiaj tau noog tua thiab nas los, nas thiaj los noj. Tab sis mas muab cog cog rau seb puas ciaj na, ciaj ces mam coj mus cog rau pem na. mus tso rau tim lub me me niam tsev. Lub pib kev no wb mam ua. Yuav ua hauj lwm twb tsis khoom mas. Yeah. Lub ko yog Meskas, thaum ub Meskas coj Meskas ua. Yog lawv txhob txwm ua. Lawv txhob txwm ua rau koj, lawv tho lub qhov ko, tus kuam npawg mus nyob hauv, ua kom lawv los nyob lub caij no no lawm. Tsis yog lawv, twb tsis, ib tug dam qaib tuaj ntsia no. Oh, hey, lawv muaj qhov qheb xwb no. Koj rub los saum. Nqa muab tsa tau, txhob tsa tsam tsis poob. No ntsia. Koj mam li tuaj txua ib daim. Ua kom lawv tau zaum, lawv tau tsaws. Koj xwb khov kawg li os. Koj xwb mas. Lub storage los rau tej niag lauj kaub, lauj kaub teb tej. Kuv rau kuv lub cav, rau lub cav txiv nyuag, rau ntaiv, rau ub rau no na, lub tsev no.